dalam syariah Islam. Watée tadeungoe visi misi Mualem, teukhém-khém di lam até. Hai Mualem, visi misi droeneuh ka na dalam periode nyang ka beulikot. Masa Iskandar Muda ka na misi nyan. Aceh nyoe memang ka mulia, Mualem. Hana payah tapeugah peumulia lé masa 2045 nyoe. Aceh memang martabat. Cuma keukurangan Aceh keumiskinan keukurangan jih. Ha, nyan nyang tabangunkan. Meunyoe masalah martabat mulia Aceh, nyan kon nyan. Nah, ilôn ureuëng Islam ka martabat lôn. Mandum ureuëng Aceh ka martabat. Mulia jamé mana mandum. Nyang tapeugah keumiskinan Aceh. Keumiskinan Aceh bék tapeukurangkan keumiskinan Aceh. Bék tieb-tieb thon deungoe beurita keumiskinan Aceh meucapai meunoe-meunoe meudeh lam koran. Ka tieb thon na. Maka jih tabangun rumoh keu masyarakat, bék keumiskinan lé Aceh, tapantô mandum-mandum kabupaten. Peue keukurangan kabupaten nyan, nyan tabangunkan. Meunyoe inoe masjid abéh meuratéb, hana payah tayue meuratéb. Rata masjid, membangunkan meuratéb, iseumbahyang calo-calo udeb masjid. Hana payah tasejahterakan Aceh, tapeumuliakan Aceh di mata donya. Aceh memang ka deuh di mata donya jameun. Masa Iskandar Muda ithée Arab ihôi. Jinoe cuma ithée Jakarta tok. Pap leumo kudeh misi. Hana kupiléh kèe, hana kupiléh. Hana kupiléh kali nyoe. Meunyoe nyan misi hana jeulaih, ieu buku lam misi. Tuléh buku karang misi karang. Tanyoe misi nyang peureulée tapeugah. Peue jadi keu taniet lanjutkan keu masa ukeue meunyoe lôn calon, meunyoe lôn gubernur Aceh. Oh, nyoe, nyoe, nyoe kubangun. Hana payah tuléh jih, meukajeut apai keudroe dah. Kèe meunyoe nyan ka tuléh, meunyoe ka tuléh bak keureutah hana yakin gua. Gadôh keureutah hana pat misi lé tanyoe. Maté rakyat nyan. Kan laju gadôh keureutah nyan. Alah, Mualem. Pokok jih, Bustami dan Syekh Padi teutap di hati lôn. Nomor sa beuh, ketua rakan-rakan beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.